lehzira. Ya Allah, Allah, ad yeḥlu ma iḍaf ṛṛuḥ. Ya Allah, Allah, ad nẓur yemma lmisura. Acḥal aya d-nettmenni, acḥal aya d-nes- 77 n ṣṣellaḥ i aɣ-d-yezzin dagi di lɛerc-agi-nneɣ, i ssneɣ, i yi-d-ttaddren, i s-ttgallaɣ di ṣṣbeḥ alamma d tameddit, leɛmer yelli wi d-yeḥkan tamacahut n yiwen deg-sen, neɣ i yi-d-yennan ula d awal ɣef lḥayat-nsen s tidet. Ma yehwa-yak, bnadem ma iga laḥeqq ccix leflani, iɛedda limin-is neɣ yeḥnet, umbeɛd ad d-yelhi d wayen nniḍen. Ur yettnadi ara ɣef leflani-nni d acu-t, neɣ amek iɛac, neɣ amek yemmut. D ccix kan, u hadik ma kan. Awi-d ayen d-iteddun. Ma d ayen iɛeddan, dɣa akken qqaren Waɛraben, اللي فات مات. Wagi d awal n Belɛid At Ɛli, yiwen umaru ameqqran aqbayli n taddart n Buẓru n At Xlef. Tura ad ken-ǧǧeɣ, kenwi d imezdaɣ n taddart n Yiɣil Bugni. Taddart n Yiɣil Bugni i d-iṣebḥen di lɛerc n At Mangellat, taɣiwant n Micli. Ad d-fken tiktiwin-nsen ɣef wamek ttwalin yemma lmisura-agi, wamek i tt-ttwalin igad i d-yettasen ad tt-ẓuren. Radyu Tiziri, ansuf yes-wen ɣur-neɣ s Iɣil Bugni. S yisem-iw aselway l'association sociale n Iɣil Bugni. Je vous dis lɛeslama-nwen. Lmisura, c'est un lieu yettqadar aṭas di taddart-nneɣ, même di la région-nneɣ. C'est un mausolée, comme tous les mausolées i yellan di Lezzayer, ama di ccerq, ama di lɣerb. Alors, tesɛa amkan-is deg wulawen n medden, ḥemmlen-tt. Déjà, tusa-d dans une crête i d-iddewren 360 degrés de vue. Donc, ḥemmlen-tt medden. U lejdud-nneɣ qqaren, assas-is yeqwa. On a pris la prise en charge, cehrayen-agi nxeddem, tuɣal c'est un site vraiment propre. Taddart merra teddukel ɣef annect-agi. Effectivement, taddart i merra, anda nsawel di taddart-nneɣ, lḥaǧa financement, tout le monde est là. Mi nebda ad nsiwel vraiment ar tedrimt, tadrimt taw. Mais leqdic i wannect-agi kan, d leqdic ameqqran. Effectivement, ça fait un peu plus d'un mois i nxeddem dagi. Neɛteb quelque part, mais ur nendim ara parce que c'est un lieu vraiment, un lieu qui mérite parce que, voilà, win yettamnen s la spiritualité, mreḥba-s, wayeḍ ad yaf iman-is dagi, ad iruḥ ad yeṭṭef des photos, ad yeqqim dagi en famille, c'est un lieu de repos. Lɛeslama-nwen, mreḥba s Radio Tiziri ɣer taddart n Yiɣil Bugni. Taddart n Yiɣil Bugni la d-yessewjaden zzerda i yemma Lmiṣura n Lmeɛruf. Nruḥ-d si lɛaṣima, on est des résidents à Alger. Nruḥ-d akken ad neḥḍer i zzerda n yemma Lmiṣura, ad nawi lbaraka di taddart n Yiɣil Bugni. Lemqam-agi d lejdud-iw i t-id-yeǧǧan, nettzerri-d-as, nettuqim-as lweɛda, akkenni ad d-qqiment les traces n lejdud-nneɣ, ayen yakk xedmen zik-nni, mada bina ad t-id-neḥyu irkel, ur neǧǧaǧǧa ara lḥaǧa ad truḥ. D ayen i d aɣ-d-yewwin si lɛaṣima, s nekk, s twacult-iw. Acḥal aya d-nettmenni, acḥal aya d-nessaram. Acḥal aya d-nettmenni, acḥal aya d-nessaram. Ya nɛeddi Iɣil Bugni, ad nruḥ ad nẓur lemɣam. Ya nɛeddi Iɣil Bugni, ad nruḥ ad nẓur lemɣam. Ya Allah, Allah, yemma Lmiṣura lɛali. Ya Allah, Allah, ad s-nini di leɛnaya. Ya Allah, Allah, win i d-yusan rkulli. Ya Allah, Allah, ḥerz-iten s ljamuɛa. Azul fell-awen i merra, igad yettabaɛen akk Radio Tiziri. Sagi si yemma Lmiṣura, sslam d ameqqran fell-awen i merra, ama d wigi yellan di tmurt, ama d wigi yellan, ama d iɣriben-nneɣ, ad ten-iṣer Rebbi, ncallah, ad ten-id-yerr Rebbi bxir wa ɛla xir. Nekk cfiɣ-d sagi, sawalen temɣarin i warraw-nsent, i yiɣriben, ma ruḥen akka ṭṭawilen, sagi sawalen i yiɣriben. Ya Allah, Allah, yya leḥbab ad nruḥ. Ya Allah, Allah, ɣer ɣur-s i telha zzyara. Ya Allah, Allah, ad neḥlu ma iḍaq ṛṛuḥ. Ya Allah, Allah, ad nẓur yemma Lmiṣura. Awḍeɣ-tt-id zik, qbel lgira-nni, kul lexmis tɛemmer, alamma yuli wass. Segmi d-teɣli lgira, tura tenkuǧa taddart-nneɣ, on est évacué. Tuɣal thudd Lmiṣura, thudd-itt Fransa, nekkes-as lqermud. Nekkini s iman-iw ddiɣ-d mi s-nekkes lqermud, wwin-aɣ bessif. Acimi? Hudden, nekkes akk lqermud i taddart-nneɣ. Mi nvakuyi. Ad uɣal thudd, yuɣal yekker-d Lɛerbi n Waddat, yerḥem Rebbi. Iwala-tt akken i thudd, yefka-tt i l'entrepreneur. Ixdem-itt. Deg wass-nni nzerri-d-as, kul seggas mois d'août, deuxième semaine de mois d'août, nzerri-d-as, ttruḥun-d lɣaci, tetten lɣaci, ferḥen lɣaci, nettawi-d iḍebbalen. Nferḥ akk, ferḥen akk lɣaci d-ittruḥun. Acḥal i iɛeddan leqrun, isem-is deg umezruy yella. Acḥal i iɛeddan leqrun, isem-is deg umezruy yella. Imenza fell-as ḥekkun, ǧǧan-aɣ-tt-id d lmerṣa. Lejdud fell-as i d-ḥekkun, ǧǧan-aɣ-tt-id d lmerṣa. Ya Allah, Allah, uḥeqq-agi ad s-ttɛuzzun. Ya Allah, Allah, yessnen d acu i d zzyara. Ya Allah, Allah, acḥal i ihelken ḥellu. Ya Allah, Allah, ɣer ɣur-s i d-ttafen ddwa. Lmiṣura, tzemreḍ ad d-tiniḍ, d amkan. Ssen-d akk s amkan-agi anda ttemlilin deg-s. Nekk ad ak-iniɣ tikti-inu d acu i ttxemmimeɣ ɣef cci-agi, belli c'est un modèle, c'est-à-dire c'est un modèle d'un lieu là où la laïcité peut se mettre en valeur. Et on souhaite à ce que même les individus, ad yuɣal wagi, yella, c'est un lieu de culte, mais moi je dirais que plus tard, ad yuɣal c'est un milieu culturel. Culturel, anda ad tekcem tikti n tmaziɣt, d acu tin yewwin ciṭuḥ di la modernité, ara yeddun d lɛeqliyat, les nouvelles générations. Ɛlikum, merḥba yes-wen, lɛeslama-nwen. Tamezwarut tamezwura, merḥba yes-wen, lɛeslama-nwen. Nufa-d lejdud-nneɣ xeddmen ccɣel-agi-nni. Allah ibarek. Nedɛu ɣur Rebbi, kul yiwen mi ara d-iruḥ, ad s-nedɛu s lxir. U ncallah ad iqbel Rebbi dduɛa, ncallah. Et d'après la légende, qqaren belli yemma Lmiṣura-agi, à l'origine, est une femme. Tameṭṭut, teffeɣ-d une jeune fille, tettnadi ɣef le fiancé-ines. Tettnadi ɣef le fiancé-ines, ur tufi ara. Yewwi-tt-id lḥal ɣer taddart-agi n Yiɣil Bugni, tɛedda-d syagi, tuli-d s amkan-agi i nella akkagi, c'était à l'époque, c'était une crête. C'était une crête. Ad tesmuqul amek ma twali afiancé-agi-ines neɣ ur t-twali ara. Syenna, Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala, il l'a transformée en colombe. Tuɣal c'est une colombe. U syaki, puisque lɛebd est transformé en colombe, en oiseau, c'est un oiseau, d lḥaǧa yellan, akkagi ad nini, mačči le pouvoir n lɛebd, mačči le pouvoir n lɛebd, le pouvoir surnaturel, c'est quelque chose de surnaturel. I wannect-agi, fayagi i qeyymen amkan-agi. Yuɣal imezdaɣ lweqt-nni n taddart-agi, acu i texdem la colombe-nni? Tebna la crête-agi lɛecc-is, texdem lɛecc. Texdem lɛecc. Imezdaɣ n taddart-agi, amek i xedmen? Bnan-as taqubbet-agi, bnan-as taqubbet-agi, u tzerriden-as mkul seggas. Truḥ-d akka, truḥ-d mbaɛid lwali, ters-d ar dagi ɣer yiwen umkan dagi, teqqim da. Awal, ma ur tesɛiḍ ara dderya, ad d-truḥeḍ ad teqqneḍ. Dagi ad s-tiniḍ s akaḍani, ad iyi-d-tefkeḍ aqcic neɣ taqcict, maɛlic, ayen d-yefka Rebbi d lɛali-t. Ad as-yeqqen, ad yesɛu, ad t-yawi ɣer da. Ayen imi yezmer ad t-id-yawi, ama d ikerri, ama d lqelwac, ama d lweɛda. Ṭṭaq, nesɛa yiwen ṭṭaq da, nessawal syin. Ma d amjaḥ, ad s-nsiwel i weɣrib-nni, as-d ɣer warraw-ik, s axxam-ik ad d-yas. Ad d-yas, ibarek fik. Ma yehlek bunadem, ad s-nini ad s-d-tefkeḍ ccfa. Ad nessiwel ad s-d-yefk ccfa. Ad d-yas, ad yeḥlu. Sawleɣ jeddi Mangellat. Sawleɣ jeddi Mangellat, d aɛessas Lmiṣura. Baba Lḥaǧ Uzbek Umḍiq, ata iɛum-am d ccemla. Neɣli-d s irebbalen-nwen, taznem-aɣ-d ccafuɛa. Tamezwarut, azul fell-awen, azul Radio Tiziri. Ad d-iniɣ aṭas n ṣṣeḥḥa i ṣṣḥab taddart-agi i d aɣ-d-yanvitin, deg Iɣil Bugni, i d aɣ-d-yanvitin ɣer tmeɣra-agi n yemma Miṣura, ad ɣ-d-yenfeɛ Rebbi s lbaraka-s. Ad s-nini aṭas n ṣṣeḥḥa, ncallah ad nettemlili di lxir. Ncallah mačči d tamezwarut ad d-nas ɣer ɣur-wen. Ncallah ad ilint les occasions ad nemlil anda nniḍen, kenwi ad d-tasem ɣur-neɣ. Nekkni d tarbaɛt n lxalat, c'est une association, nsemma-yas Axalaf n Nna Faḍma, i d-yusan si tɣiwant n Buɣni. Nerza-d ass-agi, ncallah ad neḥḍer yid-wen lferḥ-agi-nwen, ncallah ad nesɛeddi lewqat yelhan yid-wen. Aɛessas n Lmiṣura yuli wass, ṣṣbeḥ lxir. Ay at lesdud iɛum-am, ay at llebsa leḥrir. Ḍelbeɣ-ken, neḍleb Rebbi, ar tiregwa ɣer lxir. Zzerda Lmiṣura d yiwet tedwilt, Lɛerbi, ad ak-iniɣ, tagi i yessemlalayen tasa d way turew. Tagi i yessemlalayen inezdaɣ n taddart n Yiɣil Bugni d inezdaɣ n tuddar nniḍen, n tɣiwanin nniḍen, uli dayra mam nniḍen, axaṭer. Azul fell-awen, ṛṛadyu-agi n Tiziri. Ad nini, tella ɛerḍen-aneɣ-d, ur neẓri ara, mais c'est la première fois d-nusa s amkan-agi. Ad nini ṣaḥit, tanemmirt i wigad yestkelfen s ccɣel-agi-nwen. Ṣaḥit. Acu i d aɣ-d-iwwin, donc, ass-agi nettwaɛreḍ-d ɣer taddart-agi, men la manifestation-agi culturelle i yuɣen tannumi xeddmen-tt annuellement. Apparemment, j'ai eu écho belli teḥbes pendant 2 ans par rapport à la Covid-19-nni. Aseggas-a atan, donc, c'est les retrouvailles. Donc, sawlen-aɣ-d, nekkni d lexwan n At Yanni. Donc, nuɣ tannumi nxeddem akkaki des manifestations akkaki kana, ṛṛeḥmaniya, ɛemmariya, avec des instruments de musique, parce que nekkni netturebba-d ɣef ufus n Zawiya n Lḥaǧ Belqasem, i nga, i fkan meḥsub, ssaɣen tannumi i lɣaci, xeddmen ttedkir s wallalen n lmusiqa. Tessawalem awal n Ṛebbi s teqbaylit. Ur d ak-ixfa ara belli kayen i d-ttawin lexwan di lmessage-nsen neɣ deg yizen-nsen, c'est des messages donc i d-ikkan si tdeyyanit, u tadeyyanit ters-d s wawal n taɛrabt, meɛni yenna-d Ṛebbi deg wawal-is, ad t-id-iniɣ s taɛrabt, لاختلاف ألسنتكم. Donc, mkul yiwen tutlayt-nni-ines. Donc, ulac uɣilif ma nedker-it s teqbaylit-nneɣ, l'essentiel ur netteffeɣ ara seg wayen d-yenna Ṛebbi deg wawal-is. Donc, tdekreḍ s trumit, neɣ s teglizit, neɣ s teqbaylit, ulac uɣilif, l'essentiel bnadem-nni ad t-yaweḍ le message. Nekkni nxeddem-it avec fierté s teqbaylit-nneɣ. Allah, Allah. Ilaq ad ẓren yimsefliden n Radio Tiziri belli nekkni deg At Yanni nesɛa deux polarités religieuses. D acu-tent? Nesɛa la polarité ṛṛeḥmaniya, ṛṛeḥmaniya, anga i sexdamen ttedkir mebla allalen. D ttedkir n ṛṛeḥmaniya, notamment qui appartient à Sidi Ɛebderreḥman Buqebdrin. Donc, nekkni le pôle-nneɣ deg At Yanni, c'est Ccix Muḥend Ulmextar. C'est l'un des pôles de la tariqa ṛṛeḥmaniya de la fin du siècle dernier-agi. Donc, nekkni, nous sommes issus ɣur-s. Mais nesɛa daɣen un autre pôle, Lqadiriya. Lqadiriya, donc, d Lḥaǧ Belqasem, implanté deg wakal n At Yanni. Nitni ssexdamen allalen n lmusiqa. Umbeɛd Lqadiriya, c'est une branche n Lɛemmariya daɣen zdaxel. Anga tafeḍ i iṣaben, imenduyar, mais Lḥaǧ Belqasem s yiman-is, Lqadiriya, yessexdam les mandoles, tout ce qui est instrument de musique chaâbi. Donc, nekkni, la troupe-agi-nneɣ n At Yanni, nexdem un mixte gar-asen. Nsemlal kullec. Des fois, ad aɣ-tafeḍ di lǧanazat, nessexdam sans instrument, donc a cappella kan, donc ṛṛeḥmaniya, mais illa akka d zzradi, d ttebyitat, d lwadat, nessexdam les instruments, ala xaṭer pour donner un peu plus de charme i winat i ttedkar-nni. Maca, Yemma nekk ya Nurṭa. ḥerran. Teǧǧa-yi rrefqa di wadda, leḥbab-iw i yi-ɣurren. Ǧǧan-ik brid dagi, am teɣrurt texda dagi. Allah, Allah, ula d leḥbab ur nerwi. Anbi Muḥ, ad ig Rebbi tewwit lbaraka, ad k-iḥrez Rebbi arraw-ik, aḥuddu, aḥennu fell-ak, ncallah. Nruḥ-d ad neḥḍer i zzerda-agi n Lmiṣura, ṣafi tura 4 ans neɣ plus, ur tt-xdimen ara. Ad nwali leḥbab, ad nwali imawlan, ad nawi ncallah lbaraka. Ttwaliɣ lḥaǧa am akken ttwalin akk medden, lḥaǧa lɛali, am akken i nettaf-d ɣur-s asirem, nettaf-d ayen yelhan, ncallah ad nawi ayen yelhan i nekkni, lmumnin akk anda llan, ncallah. Uṣurdi-agi i tefkiḍ ɣer tebwaṭ-nneɣ, d acu lmeɛna-ines? Lweɛda, kan akka, ttmenniɣ ad rebḥeɣ di ddunit-iw. Naya. Anta i tt-id-tefkiḍ dagi? Dagi, dagi? Ouais. Yemma Lmiṣura-agi ɣur-m, d acu-tt? Cipper Marsa, nruḥ-d ɣur-s. Nice. Di Lmiṣura, iẓri ula yenǧer lluḥ, mi sliɣ i lexwan ɛeddan, kkreḍ ay ul-iw ma nruḥ, i nǧiɣ di Lmiṣura, lḥur ɛzizen ɣlayen. Ini-as as-awaleɣ i lawliya, rran-id awal di sin. Yiwet d yemma Lmiṣura, d Ccix Muḥend Ulḥusin, ḍelbeɣ-ken ḍelbet Rebbi, tiyersi ur tefsi. Acu ara tiyersiwin, ad d-yefk Rebbi ayen yelhan i lumma merra. Tanemmirt. Lmiṣura-agi d axxam n Ṛebbi. Kif kuna iḍelben kra deg-s, ad t-iɛzel yeqbel. D axxam n Ṛebbi. Telliḍ taqdimt n tseqdimt. Tetturreq yemma Lmiṣura d taqdimt. Ihi ayen iḍleb wabɛaḍ dagi ad t-id-yeqbel. Ad t-id-teqbel. Aql-iyi di Lmiṣura, iẓri ula ineggi ɣer lluḥ. Iẓri ula sliɣ i lexwan ɛeddan, tekkreḍ ay ul-iw ma nruḥ. Win ǧǧiɣ iɣaḍ-iyi d Ccix ɛzizen am ṛṛuḥ. D ameɣbun ɣur-m idduri, yeska yesmur d acḍaḍ-im. Yeṭṭalab Sidi Ṛebbi ma t-id-iqbel i wudem-im. Ya Allah, Allah, yettimɣur la yettsali. Ya Allah, Allah, simmal yettnerni lqedr-im. Ya Allah. Ṛebbi ad truḥ tessers iman-is dagi. Déjà, anna lsas-is, lmalaykat-is tent-id-ḍebren. Lmalaykat-is i ḍebren lsas. Ihi yili d wagi d axxam n Ṛebbi. Asmi d-ɛeddant tidak d-iɛeddan, wwtent dagi udmawen-nsent, yerwel nnbi di tgertilt. Yerwel nnbi di tgertilt. Akka d-qqaren at zik. Yili d wagi d axxam n Ṛebbi, Mekka, d ayen d leɛmer-iw. Akka tella zik. Qqaren-as lberrani d-izuren Lmiṣura. Nekni nusa-d s wannuz, lfexxar ur telli. Sewwqem-d akal-nneɣ, lfayda ncallah ad tt-tawim i merra. Kid d-izuren Lmiṣura ad yawi ayen yebɣa. Ncallah, ncallah. Ay axellaq lɛaḍim, yexleq leɛbad msawan. Albaɛḍ lɣeẓn-is rqiq, yerra-t lḥub d aḥlawan. Kul wa ssuq i d-yettewwiq, ula wi t-id-yemɛawan. Axellaq lɛaḍim yefkan lǧehd i ṣṣeḍwa. Tettunt deg unebdu n leḥrur, ttɣarent di ccetwa. Ccan n Sidi Ṛebbi ad nmeggez deg waya. Ma Lmiṣura-agi d lemqam fakken ttɛawaden seg uxxam Ṛebbi d-ruḥ. Yella Ṭaher Uḥmuna fell-as yeɛfu Ṛebbi, yeqqim di teɣmert-inna. Yenna-k nudmeɣ akkagi ṭṭseɣ. Yenna-k ufiɣ taqcict ar tami. Yenna-k acebbub-is almi d iḍarren-is. Yenna-k nniɣ-as wi kem-ilan a yelli. Yenna-k tǧelleb almi d igenni tuɣal-d ar lqaɛa, tenna-yak d Lmiṣura. Texfa. Alors, Lmiṣura-agi tesɛa mliḥ lberhan, mechuṛet, tettwassen kul mkan. Deg uxxam Ṛebbi d-ruḥ. Ay axellaq lɛaḍim, yexleqen aggur d yiṭij. Icebbeḥ-it-id s yitran, di tegnewt la d-yettfeǧǧiǧ. Ɣur-wat leɛbad wi ttaysen, Sidi Ṛebbi yettferriǧ. Nna-yas yusa-yaɣ-d waṭṭan d ajdid, kul ass la yettzid, win mi semman Corona. Iḥuza leǧnas merra, war yeǧǧi tama, ṭṭebba ur d-ufan ddwa. Acḥal d lɛebd i yenɣa, ur sɛin ula d aẓekka, tiserfin i s-neqqazen. Ɛeddant leɛyudat merra, Ikkes ula d lemɣafra, ifreq tasa d way turew. Iɣleq tiwwura lɣerba, iɣriben ur d-ttasen ara, cedhan leḥbab ad ten-ẓren. Mmuten lwaldin-nsen, ur ḥdiren i tenṭelt-nsen, ur zuren udmawen-nsen. A Rebbi, d kečč i nerǧa, deg ufus-ik nerǧa ddwa, aɣrib ad d-yas am ass-a, ad tfuk fell-aɣ corona. Awalen dagi kanna, zik tayemmat ma iruḥ mmi-s ar lɣerba iɛeṭṭlen, neɣ tameṭṭut iruḥ wergaz-is iɛeṭṭlen, ttruḥun-d ar dagi, ssawalent tlawin syagi i warraw-nsent neɣ i yergazen-nsent, ssawalent syagi i yiɣriben. D acu i d azal n umkan-agi, a Samir? Yemma Lmiṣura ad aɣ-d-yenfeɛ Rebbi s lbaraka-s. Akken s-nnan imezwura-nneɣ, ini-as ttreɣ yemma Lmiṣura, rniɣ jeddi Mangellat. D usqif n ṭṭmana din i ttẓallan lewqat. Muqel kan amek i d-zwarent syagi si yemma Lmiṣura, uɣalen ar jeddi Mangellat, ggran-d deg usqif n ṭṭmana. Axaṭer tura la ṣṣellaḥ n At Mangellat, agi rebɛa n ṣṣellaḥ At Mangellat i yellan. Nekkni neqqim d yemɣaren, nḥuza-d akka cwiṭ, mačči aṭas i d-nḥuza, mi nḥewweṣ-d akka cwiṭ dagi, yemma Lmiṣura-agi d taqdimt. Taqdimt, taqdimt, ufan-tt-id jedd u jedd. Zik ssbeɛ lexmisat i s-tzerri ddnub umkan-agi. Dɣa akka am lexwan n At Yiraten, s lǧemel i ttruḥun. Ssbeɛ lexmisat, di ṣṣmayem akka deg unebdu, kul lexmis ttruḥun-d ar dagi kana. Ad d-adreɣ akka am terbaɛt Lḥaǧ Lḥanafi, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Nekk ssawḍeɣ-t-id, yettruḥu-d ar dagi, iḥekku-yaɣ ɣef yemma Lmiṣura-agi. Nwen ula d kenwi, ncallah ad nẓur, ncallah ad nẓur akk neqḍa yakk s jmiɛ, s jmiɛ irkelli. Ad ɣ-iḥrez Ṛebbi yakk arraw-nneɣ, iḥrez-iken akk ula d kenwi irkelli, ncallah ad nawi akk lbaraka seg umkan-agi. Azul, azul fell-awen irkelli ula d kenwi. Nekk ad d-iniɣ tanemmirt-nwen, aɛṭaken ṣṣeḥḥa, ad ken-icebbeḥ Ṛebbi, akka cebbḥen akk liḥala-agi, zemreɣ ad t-id-iniɣ. Ssawleɣ yemma Lmiṣura d uɛessas n baba Lḥaǧ. Ay at llebs ibernas d ubernus yettemlehwaj. Kra d-iruḥen ɣer Lmiṣura ad yawi ayen yeḥwaǧ. Taggara ad d-iniɣ afud igerrzen i widak i iqeddcen, mazal encore qeddcen di lecɣal-agi, axaṭer d ayagi kan ay yeǧǧen taqbaylit-nneɣ ad taẓ ɣur zdat. Axaṭer ur ilaq ara ad nettu ansi d-nekka, ma nebɣa ad nẓer s anga i la nteddu. Donc, awal-iw ar dagi, tanemmirt-nwen. Voilà. Tamezwarut, lɛeslama si ṛṛadyu Tiziri. Mreḥba yes-wen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, nefreḥ yes-wen, armi d-truḥem ar dagi. Ar tmeɣra-agi, ar zzerda-agi n yemma Lmiṣura i d-iṣebḥen deg Iɣil Bugni. Acu ad d-iniɣ, vraiment tɛedda akken yelha. Lḥemdullah, yella lɣaci, yella lxir, ikcem-d lxir di kul tama. Vraiment, tɛedda-d mliḥ mliḥ. Ad ncekkeṛ mliḥ mliḥ taddart-nneɣ, agad iqedcen, les jeunes-nneɣ, wigi akk i d-iruḥen berrani, un peu partout usan-d, usan-d deg At Yanni, usan-d di Tasaft, deg At Rbaḥ, At Larebɛa, Iferḥunen, enfin, usan-d un peu partout. Lḥemdullah, lxir yella. Ncallah leɛquba ar zdat, ad tili daɣen balak kter n wakkagi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, a wen-ibarek Rebbi. Akka, Akka i d-newweḍ ɣer taggara n tejmilt-agi i terra taddart n Yiɣil Bugni di tɣiwant n Micli i lemqam imi sawalen Yemma Lmiṣura. Yemma Lmiṣura, a ɣ-d-infeɛ Rebbi s lbaraka-s. I d-yewwi Belɛid At Ɛli mi d-yemmeslay ɣef ṣṣellaḥ n At Mangellat. Yenna: Qabel jeddi Mangellat ma d-tili tafat, attan ɣer-k Lmiṣura. Atan nnaqus la yekkat, tisyagin slat, cfiɣ fell-asen d les pères blancs. Di s-yenna mebla ma nsemma-t, atan annect-ilat, ɛqel kan Lalla Xliǧa. Ad k-ǧǧeɣ d ccɣel n saɛet, deg tsemmarin ahat, ad ɛeddiɣ baba Ɛmara. Imi d axxam sya newɛat, ncallah din lembat, ɣer Sidi Ṭeyyeb At Xlifa. Ad afeɣ afenǧal thegga-t, d ccerṭ ma teswa-t, dayem tettraǧu yemma. D ameɣbun ɣur-m idduri, yeska yesbur d acɣaḍ-im. Yeṭṭalab Sidi Rebbi ma t-id-iqbel i wudem. Ya Allah, Allah, yettimɣur la yettali. Ya Allah, Allah, simmal yettnerni lqedr-im. Ya Allah, Allah, yal seggas d